ngv̀nshà wáshì we vsvng rì mvshǿl dang svmaqcè yà ngì. Kàngpè Yesu Kristu svng vtù we poshú vréshìshú nvng mvwv́mshì we nø kagǿ maq íe. Dvbùshv̀ngkà í we Mati, Marko, Luka nvng Yohan kàru bungrì taq vrū yà ngà we vbá we gvray bv̀nlì wáshú íshàe wa we shvrúngshúrì Parisherì nvng dvrá kàru svrarì í yà ngì. Dvrá kàru vrū svrarì yarì shvngbe nø ya mvdòrì nø Yesu Kristu svng tiq mvnul tiq rvbaq wáshì nø vtùò dvshá dvré tà ngò vrè yà ngà we mvdò íe. Mati 11 tut 28 ciq kèní pv̀ngkaq èrøò dvgvm shvrúngshú vjìrì dvrá svrarì nvng shaqré shaqtvngrì nø Yesu yv́ng dì ráì nø nàí èwàò we yadv́ng pv̀n nø pà vmíng kèní èwàòe. Kagǿí nà svng vmíng èzie ma a lòe. Yesuí nø angmaq svng Yohan dvsháí tìløp løpmaò lòng nø muqlàng kèní íe ma, mø̀íni vsvng kèní íe ma wa nø rá rø tnòe. Vløtshúrì shvdaq vrùng nø muqlàng kèní íe a lì kvt nø, ínìnø pàwá ang svng mèkv́mnøng dvwà rà ni rá vsvng kèní íe a lì nìgø, Yohan dvshá nø kàrvtutshú í we vsvng shvngbeí kv́m nø bashà rì svng svre ràe wa vrùnge. Angmaqí mvsháì a lì wa nø vrá dø tiqdvchá mvsháì a lòe. Wedø íni kapà vmíng kèní ngàí yadv́ng pv̀n wv̀ngò we ngàí gø namaq svng màdvtáì vl yà ngà. Kàngpè Yesu nø angmaq yv́ng dì yà ngì we kàrvtutshú rì nvng gø màbóng dø gvray mòngkà dvsha ngòe. Za we vsvng rì vrǿng làshv̀ng dvban dvzǿ mòe. Zìsvrarìí dvban mvdá ngò we vna zø̀nrì, mv̀nggvng vnarì, híwvr vzø̀mshìrì, lepyaq nò rì, vsvng rì, shìvm we vsvng rì dvban dvzu nòe. Gø̀nshaq angkàng pè í we dvshá zànøt dv̀nzø̀ng we dvtan yà ngà. Inìgø Yesu svng ngá lòe, angmaqí màtoò, mvwv́mshì yv̀ng. Weyv́ng kèní welòng dø tiqdvchá dèni la taq gø kàngpè Yesu nø vsvng mvrà kèní chutchv́ngshú pè íe, gvray tiq pè íe, pà gø wá dá ngò pè íe wa nø shá dá ngí, kàngpè Yesu kèní rv́lshì we vtùkà shø̀n we vpǿ gøn gá nøt, svre vpǿ nøt màvl we yalòng nø, darì kàngpè Yesu svng poshú vtúshú wáshì yà ngì we Parisherì dø dvrá svrarì dø íe wa lòng sháshìe. Yarì rìò nøt nø nøt vní pv̀n vní shvlē nøt vsvng í nø muqlàng móngdàn góng mvlúnshì vl yà ngà. Vrá Mati 12 tut 30 ciq taq gø ngà kaq mvwáshì gǿ nø ngà kaq vtù gǿ íe, ngà nvng màdvkøm gǿ gø dvkangshú íe. Yayv́ng shǿn mvyǿ kà nø kàngpè Yesuò chutchv́ng tvrà nvng cing nø Marko 9 tut 38 kèní 40 ciq taq nø dvbùshv̀ngkà bv̀nlì nvng cing dø shø̀n yà ngà we íe. Yesu lamboqrìí vsvng tiq gǿí nø kàngpè bø̀ng kèní cángrì lù ngò we nøngmaqí vhǿm ráshà. Iwe nøngmaq mèpvng mvcv̀n ra rvt ang svng vgám bǿshà a lòe. Yesuí pàwá nàgv́mnønge, ngà bø̀ng kèní jórnònggùn bv̀nlì dvta nò we wàò we gǿ nø nøngmaq lap svng íe vl yà ngà. Nøngmaq svng màtù gǿ màshvngōshì gǿ nø vdè lap vsvng íe a lò we íe. Màtiq 12 tut 46 kèní 50 cì vdóngø Yesu angmè Mari nvng angnv̄m pè laí Yesu svng vlá yà ngà. Vláò ke vsvng rìí nø nvmè maqí èláe kú tuq ráì a lòe. Kàngpè Yesuí ngà vmè ngà vnv̄m rì nø ngà vpè ang nøt cv́n døng rì shvngbe nø ngà vmè ngà vpè maq ngà vnv̄m rì íe vl yà ngà. Kàngpè Yesuí ni vrv̀m mòngkà shvngø tnò rvtø̀ rvgaqø ang mèpvng cv̀n we vsvng vshø̀m wál dv́ngte v̄le. Tiqmaq nø shálv́m gø̀mla wa daqò rì yv́ng mvyǿ vsvng rì íe. Tǿn tiqmaq nø dàlv́m vtiqlv́m kèní shàv́m shaò rvtnø íe. Vrá tiqmaq nø gvray mòngkà nø dàlv́m dø vmíng vkáng vl dø jórnònggùn vl dø angmaq svng dvsha ngò lòng svng tāshì nø gvzá tá mvyǿ we nø tní cv̀n yà ngà. Yadø bashà vsvng mvmé Yesu Kristu mèpvng cv̀mré cv̀mtvng walì wala loksok lokga kèní kàngpè Yesu kaq ngv̀nshà wáshì nø ang svng cip lálv́m cèlv́m tvp nø shvtlv́m shvp lúnlv́m høq gvcaq nò we nø gvray bv̀nlì wáshú í we shvrúngshúrì Pariserì dvrá svrarì í yà ngì. Kristu Mesia kaq ngv̀nshà wáshì we vsvng rì íe. Wervt kàngpè Yesuí bashà vsvng rì kaq gø dèni rvcv́ngcè wáshì vsvng rì kaq gø namaq nø Pariserì mvdv̀m kv́mnøt mènà hángnøng mèmèzv́nnøng kèní nø muqlàng móngdàn góng mvlúnshì wa nø shvngøt yà ngà. Dèni gø nøngmaq svng wedøni Pariserì mvdv̀m kv́mnøt màmvzv́n kèní nø muqlàng móngdàn tuq mvlúnshì wa we shànshér mòngkàí dèshaq nì we íe. Yarì laq mànáì pàmvrà.